Бүгін районыбыздың һәр ауыл билемәһендә Еңеү көніне арналған байрам саралары булып узды. Ошо уңайдан безнең ижади төркем Теләүбәт ауыл билемәһенә караган Дауыт Ҡайып ауылында кунакта булып кайтты. Дауыт Ҡайып ауылынан Бөйөк Ватан һуғышы осорында фронтка 72 кеше китә. Шуларның тик 41 генә кире тыуган ягына әйләнеп кайта. Обелиск янында узган тантаналы митингка олыһы ла, кесеһе лә йыйылган ине. Тәү башлап халык үҙәк урам буйлап узган үлемһеҙ полк акцияһын күҙәтте. Әйтергә кәрәк, был акция быйыл 6-нчы тапҡыр уҙғарыла. Ошо изге эште етәкләүселәрҙең береһе Ильяс Сәғитов әйтеүенсә, акцияла урындағы ауыл халҡы, төрлө ауыл, район, ҡалаларҙан килеүсе яҡташтары күпләп ҡатнаша. Үлемһеҙ полкты беҙ 2013 йылда ойошторҙоҡ. Ауылда 72 ветераныбыҙ бар. Шуларҙың 44-ен эшләнек инде, фотоларын эшләтеп. Хәҙер 13 йылдан алып ауылдың урамдарынан үтәбеҙ. Йылда 8 май көнө 9-ы шул. Мында фотоларда иеп эшләүҙә беҙҙең муллабыҙ ярҙам итте, Ишмөхәмәт ағай, шунан Сағитова Дилар апай, шулай уҡ Бүләшева Миннегөл апайлар ярҙам итте, шулар табып, нитеп, и Мәҡсүттән Сағитов Илгиз булды. Шул 4 кеше ярҙам иттеләр инде бөтәһендә. Әле бөтәһендә нитеп үтәлмәнек инде, фотолары ла юҡ ҡайһы берләренең. Шул киләсәктә нитербеҙ тибеҙ инде. Хәтта бы нисек кенә булһа ла теге фамилияларын яҙып булһа ла нитеп кенә үтергә тип. Митингта сығыш яһаусылар дәшһәтле һуғыш йылдарын иҫкә төшөрҙөләр. Яҡты киләсәк өсөн көрәшкән ата-бабалар иҫтәлеген киләсәк быуынға еткереү беҙҙең изге бурыс икәнен иҫбатланылар. Май көнө беҙ һәр ваҡыт Теләүбәт ауылында йәшәһәк тә, ошо акцияға ҡушылып, байрамға ашығып килеп етәбеҙ. Мына мин әле ҡулымда үҙебеҙҙең һуғышта һәләк булған ауылдаштарымдың фотоларын тотоп торам. Йәнбәков Әхмәт улы һәм Ғөбәйҙуллин Насырлулла ағайларҙың фотоларын торам. Улар һуғышта һәләк булған һәм беҙҙең ауылда уларҙың әле туғандары юҡ. Шунлыҡтан мин уларҙың фотоларын үҙ ҡулыма алдым. Беҙ уларға ҙур рәхмәтлебеҙ. Улар беҙҙең өсөн ғүмерҙәрен биргәндәр һәм беҙҙең ауыл ошолай гөрләп йәшәһен өсөн, алдағы көннәребеҙ яҡты, аяҙ булһын өсөн, күгебеҙ, ҡояшыбыҙ көлөп торған өсөн үҙ ғүмерҙәрен йәлләмәгәндәр. Һәм шуның өсөн беҙ уларҙы йыл һайын хәтергә алабыҙ. Беҙ уларға ғүмеребеҙ буйынса рәхмәтлебеҙ һәм балаларыбыҙға ла, балаларҙың балаларына ла шул һүҙҙәрҙе еткереп, уларҙың күңелендә уларға хөрмәт хисен уятырбыҙ дип уйлайбыҙ. Һәм был байрам беҙҙең өсөн ҙур байрам. Һәм бөтә ауылдаштарым исеменән ошо байрамды байрам менән бөтәгеҙҙе лә ҡотлайым. Һәм иҫәнлек, һаулыҡ теләп, 2-нче йылда ла ошонда байрамда осрашыуыбыҙҙы теләйем. Сара барышында ауылды төҙөкләндереүгә ҙур өлөш индергән кешеләргә рәхмәт һүҙҙәре еткерелде. Маҡтау ҡағыҙҙары, бүләктәр тапшырылды. Я считаю, что вот эти мероприятия, которые проводим сегодня, имеют большое воспитательное значение. И хотелось бы еще раз поздравить всех граждан наших, уважаемых граждан страны, района, великой победой 1941-1945 годов войне. Эта победа имеет всемирное историческое значение. Мы живем до сих пор плодами этой победы. С праздником Байрам белән! Обелискка сәскәләр һалып, иҫтәлекле фотолар эшләгәндән һуң, бар ауыл халҡы урындағы мәсет бинаһында йыйылышты. Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан барлыҡ яугирҙәр иҫтәлегенә әҙерләнгән ҡорбан аштарынан һәр кеше ауыҙ итә алды. Бүгенге байрамға әҙерләнеп эшләр белән булыштыҡ инде. Ҡорбан салдырҙыҡ. Беҙҙең бер ауылда элек йәшәгән егет, әле фермер булып эшләүсе, ҡорбан салды, үҙе алып килде. Шуны бүгін бар ветерандар хөрмәтенә Ҡөрьәндәр уҡып башҡарырға ниәтләндек. Улар мында байрамға әҙерлә күп килделәр инде, ситтән дә ауылдашларыбыҙҙың, ветерандарыбыҙҙың балалары, йән-йәнсәрләре килделәр. Олар йыл һайын шулай ата-бабаларын хөрмәтләйләр, килеп
аларды ихтирам итеп, шул Еңеү байрамын белән котлап, авылыбызды куандырып китәләр инде, авылдагы кешеләрне. Мул өстәлдәр артында инәй, олатайдар, бала саға, яшьтәр бергә бердәм изге аштан авыз иткәндән һуң, мулла бар авылга нурлы аҙан тауышын яңғыратты. Истәлек байрамында киләһе йылда ла осрашырға һүҙ тотошто Дауыт Ҡайыптар.